Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй цӕстфӕлдахджыты фӕлитой митыл ма ууӕндой. Ацы бонты закъонхалджытӕ сылгоймаджы банчы картӕ раафтид кодтой 100 000 сомы бӕрц. Ӕххуысагур барадхъахъхъӕнджытӕм фӕсидт, фӕндзай дыууӕ аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Куыд фӕхабар кодта, афтӕмӕй йӕм чырӕ телефонмӕ ӕрбадзырдӕуыд ӕмӕ дзурӕг йӕхи бацамыдта куыд банчы кусӕг, афтӕ. Сылгоймаджы фӕсайдтой, ома йӕ картӕйы фӕрцы кӕйдӕр фӕнды кредит райсын, зӕгъгӕ. Цӕмӕй йыл ахӕм ми ма рцӕуа, уый тыххӕй йӕм бахатыд ӕмӕ йын йӕ банчы картӕйы сӕрмагонд информаци радзурын кодта. Куы сӕ раргом кодта, уӕд ӕвиппайды йӕ картӕйы ист ӕрцыд 99 700 сомы. Йӕ номыл та кредит ист 100 000 сомыл. Ацы цауы фӕдыл барадхъахъхъӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг, ныридӕгӕн аразынц агурӕн мадзӕлттӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сыл ахӕм сайд ма рцӕуа, уый тыххӕй нӕ хъӕуы дзурын хи бӕрӕггӕнӕнтӕ, зӕрдӕхсаинаг хъусынгӕнинӕгтӕн та дзуапп дӕттын.